McDonald yn cael ei yrru nôl gan Reffel. Holl ffordd nôl at Luke Rees. Fe yw'r prif un nawr yn y Barri. Holl ffordd at Oli Hilbert. Yn cael pen at y bêl, yn curo y golwr o methu cael ei ar y targed am gyfle i'r Barri. A dath i holl ffordd nôl o'r golwr Luke Rees. Pen-y-bont yn methu delio. Da presenoldeb Oli Hilbert yn fan hyn. Curo Jeffries a Prisbeck i'r bêl. Yn methu cael y bêl yn y gol. Kick-off oedd yn rhyngipio. Pen-y-bont methu cadw meddiant o gwbl. Hilbert yn y cwrt. Mewn i'r canol. Ac mae mewn! Aidan Lewis! A'i gol gyntaf erioed yn uwch gyngre'r Cymru. Ac mae hwnna'n gol boblogaidd iawn. Y croesiad gan Hilbert yn tynnu ddi nôl. O presenoldeb sneith yn dda i ddenu am ddiffynwyr achos yna tipyn o le gan Aidan Lewis i gael ei rhediad yn amser i fe'n berffeth. Reffel. Roedd pwysau ar Patton. Reffel yn un dda. A Pen-y-bont yn clirio holl ffordd i hanner y Barri. Luke Rees. A Gic hir. A ni am ddod nôl. Cerdyn coch. Chris Venables. Sy'n am gerdded. O dipyn o ddadle wedi digwydd ar llaw arall i wyneb Will Richards yn fyna. Dim yn siŵr beth ddigwyddodd, rhywbeth oddi ar y bêl. Ac o ddrwg i waith ar ôl ildio gol gofod eilyddio. Nawr maen nhw lawr i 10 tua hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. Luke Rees bell o'i gwrt. Cyffredau lle gan Sam Snaith. Davies yn o'i gasglu i'r Barri. Tynnu fewn at Hilbert. A disgwyl i brif sgoriwr y Barri wneud y well na hynna. Bell dros y trawst. Oedd e'n fan ar lle. Oedd gyda fe amser i gael bêl at y targed. Yn digon da gan Hilbert. O, sgynnu da gan Cain Owen fyna i ochr gamu. Heibio i Hilbert. Y bêl ymlaen tuag at Reffel. Reffel yn cael ben i bêl, yn cael ei lorio. Mae'n ag Gic Ysmotyn. Reffel ar lawr, dal i wyneb. Ond mae fe wedi ennill. Gic Ysmotyn a chyfle i Pen-y-bont. Union i'r sgôr. Cain Owen. Yn gallu union i'r sgôr. A syth ar y canol. Rees yn mynd i'r gornel. A capten Pen-y-bont yn union i'r sgôr. 1-1. O Pen-y-bont ar 10-1 nôl yn y gêm. Mae yna le ar y dde i George. Press tu fas iddo fe. Ond George yn mynd i canol. Tuag at Snaith. Davies sydd yn derbyn ar y chwith. Davies fewn i canol! A Snaith! Cyn chwaraewr Pen-y-bont. Wel, dwi ddim yn dathlu gormod yn erbyn ni gyn glwb. Ond mae'r cefnogwyr sicr yn. Mae'r Barri nôl ar y blaen. A croesiad yn un da tuag at yr ymysodwr mawr Sam Snaith sy'n penio o'i bengluniau fe bron a bod. Mae Cain Owen wedi gofyn i Mark Little fi mewn i'r canol i aros. Ffigiad bach fyna. Cain Owen wrth gwrs da'i droi'n chwith. Cian Reffel ar y bosib bella! Wedyn ni unwaith eto! Am gic rydd gan Cain Owen! Am gol, oddi ar y maes ymarfer. Ond ddim yn siŵr beth oedd yn digwydd fan oedd y ffigiad yna'n digwydd. Ond nath i weithio. Cain Owen ar arwydd. Gofyn am ryw rediad, mae wer. A Dan Jeffries yno, Jeffries yn trio rheoli ar ei frest, wer yn ei gosod i. A Deliad Richards yn syth at yr amddiffynwr. Evan Press oedd yno. A bloedd gan Press. At i gyd chwaraewyr e. O, Richards, unrhyw le arall, a fydde wedi bod yn gol.